виридаз и чӀаван хийирар хьурай, гьуьрметлу халкьдин медениятдал, эдебиятдал рикӀ алай багъри юлдашар. РикӀивайни къенин йис чи халкьдин арада, халкьдин тарихда жуьреба-жуьре юбилейралди девлетлу йисарикай язва. Кьилди къачуртӀа, алай йисуз, 2017 лагьай йисуз, чи Сулейман бубадин ватанда кардик квай эксклюзив каналдин 10 йис тамам хьуналдини тафаватлу йисарикай са йис я. Заз лугьуз кӀанзава хьи, квез виридаз ашкара кӀвалах я, чи эдебият, меденият, хару сенят вилик тухунин карда гзаф ксари чӀехи зегьмет чӀугвазвайди я. ГьакӀ хьайила, гьа ихьтин мярекатар тешкил авун, мукьвал-мукьвал кӀватӀ хьун, има чи буржийрикай яз гьисабна кӀанда чна вирида. Са сеферда са эсер авайди я чи халкьдин рикӀ алай ашукь Алирза Саидовахъ, зи эсер кӀел хквезва. Эгер закай Шам агъаждин тар хьанайтӀа ргарал, къацу хиле ракъурна хьиз, цифер авай цаварал, гатун ярар кьабулдай за, гарарив зун рахадай, техил авай талаяр заз кьиляй-кьилди аквадай. Эгер закай рекьин хивел дерин булах хьанайтӀа, багъишдай за виридаз яд, ахьтин бахт заз ганайтӀа. КӀани гада чирун патал анал рушар кӀватӀ жедай, нянралди мани лугьуз, чуьллерни кваз шад жедай. Эгер закай багъ хьанайтӀа, къвез аялар къугъвадай, кьисметдивай тӀалабдай за, багъ тахьайтӀа хатадай, гьадан шуькӀуь векь кьван хьурай, амукьдай са гаталди, анжах хайи чиливай зун чара тахьун паталди. РикӀивайни за гьада къейд авунай, чи халкьдин арада, чи миллетдин, чи элдин арада ахьтин инсанар ава, чпи уьмуьр меденият, эдебият вилик тухунин карда датӀана серфзавай. Гьа ихьтин инсанрикай, гьа ихьтин чи багъри миллетдин векилрикай сад язва къе чна 10 йисан юбилей къейдзавай чи Кьиблепатан Дагъустанда ва гьадалайни къецелай меркезрани машгьур эксклюзив каналдиз регьбервал гузвай кьилин редактор, директор Мурад Агъараимов. И кӀвалах фикирда кьуна заз сифте гаф Мурад стхадиз гуз кӀанзава. ГьикӀ лагьайтӀа, эксклюзив каналдин дувулар дериндиз финин карда чӀехи зегьмет чӀугвазвай, чӀугунвай инсанрикай сад Мурад стха я. ГьакӀ хьайила, Мурад стха, сифте нубатда къенин юбилей заз квез мубарак ийиз кӀанзава, гьикӀ лагьайтӀа къенин юбилей, къенин сувар куь уьмуьрдани чӀехи сувар я. ГьакӀ хьайила, хъсан жедай куьне куь мецелай къе кӀватӀ хьанвай инсанризни къенин юбилей куь каналдин тӀварцӀелайни тебрикнайтӀа. Чан сагъ хьуй. За чиз чи лезги чӀалал дувулдилай кьур вахтунда кьвед лагьай чан акьалтӀ хъувуна, куь хьтин жегьилар атана чи арадиз. Зун гзаф шад я, чахъ вун хьтин стха ава лагьана, сагърай вун. Им сад лагьайди, кьвед лагьайди, каналдин 10 йис лагьана, Эйнштейн лугьудай учёный авайди, адаз теория относительности авайди. 10 йис инсанди кьун хьайитӀа, амма са куьруь вахт я. Аял сифте камар вегьена, школада кьвед-пуд лагьай классда кхьиз, гьисабиз чирзавай вахт я. Гьа и вахтунда телевидение, сенке кӀватӀал, телевидениедин яшариз килигайла, 10 йис има уже ахьтин аял вахт туш. 10 йисуз каналдиз, чи лезгийри лугьудайвал, уькӀуь цуруни акунва. Гзаф вахтар чаз четинвилерни хьана, чун алатна, акъатна, къенин йикъал атанва. Заз сифтени-сифте яз чухсагъул лугьуз кӀанзава и 10 йисан къене чахъ къуьн кутуна чаз куьмек гузвай ксар. Чаз ахьтинбур лап гзаф ава. Абурукай гзафбур къе чи залдизни атанва. Гзафбур чаз телевизордани килигда абуру. Гьанани за чиз инсанди вичин рикӀел вичикай раханвайди гъавурда кьада. За тӀварар садани кьадач, чухсагъул виридаз, и 10 йисан рекье чахъ галаз къуьн-къуьне туна атанвайбур. Гьадалайни пуд лагьайди лагьана хьайитӀа, къенин межлис има 10 йисаз талукь тир са шумуд межлисдикай сад лагьайди. Заз чиз чна гьар жуьре направлениедиз килигна, культурадин направление, музыкадин направлениедиз килигна, куьлуь-куьлуь кӀватӀалар кӀватӀда. Къенин кӀватӀал чна гьар са история дувулрилай башламишзаватӀа, чи лезги халкьдин макьам лагьайтӀани жеда. Са-са чи лезги манияр авайди я, гьабур чпин авторар аватӀани, абур акьван рикӀив агатнава чи тамашачийри, гьабурни халкьдибур хьиз жезва. ГьакӀ хьайила чна авторский халкьдин манидин са бицӀи гатӀалдилай къе гатӀунда. Идалай кьулухъ чна чи лезги эстраддин жегьилризни да, чи эстраддин ихьтин современный стиль ава, ида, ада маса миллетрин манияр чуьнуьхиз, абур туькӀуьр хъийиз яз. Гьам чна гьикьван гьа кӀвалах хъсан туштӀани, гьадани гьахьтин рехъ чна вучда. Ам са чи лезгийрин туш, вири дуьньядин, целый Россиядиз машгьур Киркоров хьтин певецрини турецкийрай къачуз, туькӀуьр хъийиз хъиязва. Ава направление, гьакӀ хьайила чна са шумуд кӀватӀалдикай къе сад лагьайди я. Са сеферда мад виридаз чухсагъул, къе чи атанвай мугьманризни, абур са-сад и сегьнедиз экъечӀиз аквада. Чун яваш-явашди гьарда вичиз чидайвал, манидарди вичин манидалди, чаз хъсан шаир мугьмандиз атанва, ада вичин туькӀуьрнавай шиирдалди за чиз къенин юкъуз чи и залда авай са тӀимил инсанри рикӀ шадарда. Идалай кьулухъ са тӀимил вахт алатайла телевидениеда вири чаз килигзавай лезги халкь. Чухсагъул, сагърай. Сагърай, Мурад стха. Исятда Мурад стхади лагьай гафариз къуват гун паталди заз и майдандал чи халкьдин рикӀ алай манидайрикай сад, вич чаз и гуьзел мярекатдиз Баку шегьердай мугьман хьанвай Жемил Заловдиз гуз кӀанзава. Буюр, гьуьрметлу тир вах. Квез няни хийирар хьурай. За квез 10 лагьай йис пара кьван мубаракзава. А юкъар хьурай хьи, 50 йис санал чун гьикӀ сад санал, къуьн-къуьнни гана, вири санал жедайвал. Лезги культура хуьзвай, квез чандин сагъвал арзуламишзава за, тӀалабзава Аллагьдивай, квез виридаз гьамиша хъсан Аллагьди чандин сагъвал, рикӀин шадвал гурай. Квез цуь юбилей мубарак хьурай. Вахт я вахт, чи мехъер я кӀаниди, бахтлу жедай вахт я вахт. Гила са хизан я чун, сад садаз масан я чун, чи мурадар сад я къе, чун акваз эл шад я къе. Гила са хизан я чун, сад садаз масан я чун, чи мурадар сад я къе, чун акваз эл шад я къе. Им жеда, чи уьмуьрдихъ дад жеда. Ялда санал пар чина, ихтагарни хар чина, чун акваз эл шад жеда, чи уьмуьрдихъ дад жеда. Им чи тахт я, тахт, им чи бахт я, бахт, чи мехъер я кӀаниди, бахтлу жедай вахт я, вахт, чи мехъер я кӀаниди, бахтлу жедай вахт я, вахт, чи мехъер я кӀаниди, бахтлу жедай вахт я, вахт, чи мехъер я кӀаниди, бахтлу жедай вахт я, вахт. Зун дагъларин чархар ала, зи хиялар яргъар ава. Ванж кӀуриз жезва алахъ, шумуд шуршур, шумуд булах. Ванж кӀуриз жезва алахъ, шумуд шуршур, шумуд булах. Ингье чи лацу синер, ингье чи къацу цӀелер, ингье зи къени эллер, дагъларал къарай кьинер. Ингье чи лацу синер, ингье чи къацу цӀелер, ингье зи къени эллер, дагъларал къарай кьинер. Мугьман я зун дагълара къе, са суьгьуьр я адан рекье. Къикъифнава цуькверин ранг, атӀузва за шумуд са чанг. Къикъифнава цуькверин ранг, атӀузва за шумуд са чанг. Ингье чи лацу синер, ингье чи къацу цӀелер, ингье зи къени эллер, дагъларал къарай кьинер. Ингье чи лацу синер, ингье чи къацу цӀелер, ингье зи къени эллер, дагъларал къарай кьинер. Рази я зун къисметдилай, зун дагъларин бинеда я. Чи лекьер хьиз кьил винизвал, им зи халкьдин бинеда я. Чи лекьер хьиз кьил винизвал, им зи халкьдин бинеда я. Ингье чи лацу синер, ингье чи къацу цӀелер, ингье зи къени эллер, дагъларал къарай кьинер. Ингье чи лацу синер, ингье чи къацу цӀелер, ингье зи къени эллер, дагъларал къарай кьинер. Ингье зи къени эллер. Рагъда кьадай тав жагъура, гьала жуван мурадин шир цӀай аватӀа ви хура. Ви рикӀин цӀаб ахъа туштӀа, рагъда кьадай тав жагъура, гьала жуван мурадин шир цӀай аватӀа ви хура. ГьахьнаватӀа я за гуьгьуьл, рагъул ятӀа хиялрин гьуьл, хитрикай мирдатуьл, цуьк жагъида ваз чурай. ГьахьнаватӀа я за гуьгьуьл, рагъул ятӀа хиялрин гьуьл, хитрикай мирдатуьл, цуьк жагъида ваз чурай. Вахт миях яз хьанва чун яхъ, кайи кардай къамир намахъ, гер къведа вун жагъиди гьахъ, уьмуьрдазди сувар хьурай. Вахт миях яз хьанва чун яхъ, кайи кардай къамир намахъ, гер къведа вун жагъиди гьахъ, уьмуьрдазди сувар хьурай. ГатайтӀани рак патанда, рикӀ кудайди кьилив кӀанда, бахтлу хьурай вун ватанда, гъурбатдик вил тахьурай. ГатайтӀани рак патанда, рикӀ кудайди кьилив кӀанда, бахтлу хьурай вун ватанда, гъурбатдик вил тахьурай. ГьахьнаватӀа я за гуьгьуьл, рагъул ятӀа хиялрин гьуьл, хитрикай мирдатуьл, цуьк жагъида ваз чурай. Гьахьнаватӏа я цӏа гуьгьуьл, рагъул ятӏа хиялрин гьуьл, хитрикай мирдатуьл, цуьк жагъида ваз чурай. Вахт миях яз хьанва чун яхъ, кайи кардай къамир намахъ, гер къведа вун жагъиди гьахъ, уьмуьрдазди сувар хьурай. Вахт миях яз хьанва чун яхъ, кайи кардай къамир намахъ, гер къведа вун жагъиди гьахъ, уьмуьрдазди сувар хьурай. Вахт миях яз хьанва чун яхъ, кайи кардай къамир намахъ, гер къведа вун жагъиди гьахъ, уьмуьрдазди сувар хьурай. Вахт миях яз хьанва чун яхъ, кайи кардай къамир намахъ, гер къведа вун жагъиди гьахъ, уьмуьрдазди сувар хьурай. Сагърай, сагърай, Жемиле вах, рикӏивайни куьне рикӏиз таъсирдай, рикӏин деринра атай хъсан чи багъри дидед чӏалалди тамамарна. Заз лугьуз кӏанзава хьи, Агъадихъ Мурад стхади къейднай, экв Эксклюзив каналди саки 10 йис хьанва, гьа и 10 йисан къене Эксклюзив каналди чӏехи зегьмет чӏугунва. Ада гьам чи халкьдин медениятдин уьмуьрда физвай жуьреба-жуьре мярекатар, межлисар, гуьруьшар халкьдив агакьарзава, халкьдиз, халкь гьахьтин жуьреба-жуьре мярекатривай ашкара ийизва, хабардар ийизва. Гьадалайни къецелай Мурад стхади неинки са чи Дагъустанда авай жуьреба-жуьре мярекатрал хъсандаказ саивиледи иштиракзава. Азербайжан пата яшамиш жезвай чи лезгийрин уьмуьрда жезвай жуьреба-жуьре вакъиайрикайни чун, Кьиблепатан Дагъустанда яшамиш жезвай лезгияр, малумарзава, гьихьтин инсанри иштиракзаватӏа, гьи жуьреда фенатӏа, гьанани чӏехи зегьмет чӏугвазвайди я Мурад Агъараимова. И кӏвалах, и гьуьрмет, и за лагьай гафари гьакъикъивал субутзавайди я къе чаз Азербайжан уьлкведай, Азербайжан гьукуматдай атанвай чи лезги шаирри, манидайри. РикӀивайни, эгер гьа и кӀвалах авачиртӀа, абур мумкин я чи патаз и мярекатдиз бажагьат къведай. За лагьай гафариз къуват гун паталди заз и майдандал исятда Кьусар райондин Чпирхуьряй атанвай, халкьдин рикӀ алай, аламатдин шаиррикай сад тир Эйваз Гуьлалиев атанва. РикӀивайни Эйваз Гуьлалиеваз халкьдин арадай чӀехи гьуьрметни авайди я. Аллагьди квез сагъвал гурай, Эйваз муаллим. Куьн чи патариз, чи ватандиз гьамиша гьа ихьтин шадвилиз талукь тир мярекатриз атурай, я Аллагь. Сагърай, Владик. Жамиля ханум зи шагирд я, за дерс ганвай руш я, гьаман чпирдлагъ атанвайди я. Чпирдлагъ Мурадаз мугьманар хъсан я къе. Къурбан тирда хкатнавай, зи чандикай хкатнавай, хайи элдив агатнавай са баяддив, са лирлидив за квез виридаз салам гуда. Кьулан вацӀал часпар хьана, цацар алай симерикай зи яр вацӀун а патай я, лезет амач демерикай. Гьа икӀ, чан жуванбур, квез гьар гьи чӀаван хийирар хьурай. Чун а вацӀалахъ, жи багъри вацӀалахъ, анал алай цацарилай, кьацӀарилай и патаз ихьтин иервилериз атурай. Куь рикӀер сагърай. Телевизия халкьдин руьгьдин гуьзгуь я. Ана халкьдин адетар, ацукьун-къарагъун, гъвечӀи-чӀехи вири аквада. Заз Эксклюзив ТВ, Мурад, а виляй хуш я хьи, зунни Жамила къуншияр я, жи хуьр пелел алайди я. Чаз ана Дагъустандин хуьрер вири аквазвайди я. Гьавиляй жи кӀвала, чи кӀвалара цуь вири каналар кьазвайди, чун тамашзавайди. Гагь-гагь каналдахъ цӀар фида. Пара къариба рекламар фида. Вуч хъсан я, абур квез авач. И канал хайи Аллагьдин къаншарда кьакьанвиле авай хайи чӀалаз хидметзавай канал я. Мурад, гьамиша хидмета. Къе Камран стха атанач лугьумир, ам агакьнач лагь. Чна ваз Алам культурадин журналдин патай пишкешар гъана. Марвар литературадин кӀватӀалдин сад лагьай альманах. Буюр, Мурад стха. Алам журналдин чинин йисан сад лагьай нумра. Аламдин улубар сериядихъ галаз Лезги Няметан хкягънавай эсерар. Лезги Нямет, сад лагьай том. ГьакӀни Лезги Няметан хкягънавай эсерар. Ибур Аламдин пишкешар я квез. Зерифа Къасумовадин СтӀалрин гьуьл. Ибур чи журналди акъуднавай. Са харжни галачиз, вири хиве кьуна чпиз заланвал, кьезилвал акъуднавай улубар я. Намик Ферзалиев. Чаз и гада интернетрай чида. Яргъал Урусатда уьмуьрзава. Чаз им акунвай туш. Амма чна и гададин шиирар, ктаб кӀватӀна, вичиз пишкешра хкана. Эсил несил Къурушдилай тир, Азербайжандин Огъуз районда чӀехи хьана, Екатеринбургда уьмуьрзавай пара викӀегь стха я Намик Ферзалиев, Аллагь куьмек хьуй гьадазни, квезни. И жи паяр хъсандаказ кьабула. Вазни Аллагь куьмек хьуй. И Мурад акьван викӀегь гада я хьи, жи Алам журналдин тедбирар, мярекатар Дербентда хьана, Мурад командан галаз ала. Жеда жи мярекат Ахцигьда, Мурад вичин командан галаз ала. Алатай йисуз КцӀара чна чӀехи Асеф Мегьманан еке манидин сувар авуна. Садни акуна хьи, мярекат за тухузвай. Зи вилик Мурад стха акъвазна, стха командан галаз КцӀар майдандал варзалай йиф тир. Са хъсан Марселни авай тир, ам аквазвач, зи вилик акъвазвач, къе адаз гьинватӀани саламар лагь. КцӀарани жи мярекатар, гьамиша ви чан сагъ хьуй, вун гьамиша жи чӀалан, жи халкьдин къайгъуда хьурай. Ашукь стха, са вад акъатайтӀа хъсан тир чуьнгуьрдахъ. Буюр, ашукь. Элкъвена са вулкандиз. Калтадра чун хъсандиз, хайи чӀалал, ватандиз салам гана шиир зи, кӀвал къени хьуй лагь. Йиф аватрай цлалай, циф аватрай кьвалалай, куьн алатмир чӀалалай. Улам гана шиир зи, кӀвал къени хьуй лагь. Хъфидайла луж галаз, чӀехи рагъдин вар гатаз, атай касдиз хабар кьаз, алам гана шиир зи кӀвал къени хьуйла. Куь виридан кӀвал къени хьурай, чан жуванбур. Квез Аллагь куьмек хьурай, стха. Сагърай, Владик. Аяз муаллим, куьн акъваз хьухь. Заз са бицӀи суьгьбет ийиз кӀанзава чун Айваз муаллимдихъ галаз сифте са таниш хьанатӀа. Чаз эксклюзив каналда, лезги редакцияда Марсель Ризаев лугьудай, квез чида ман, корреспондент аваз, ада лагьана бес Дербент шегьерда лагьана Марвар лугьуз гатӀал жезва. Гьаниз атана са съёмка авун кӀанда. Марвар, квез чир жедайвал, Алам журнал Азербайжан Республикада лезги чӀалал акъатзава. Гьана са бицӀи ихьтин кӀватӀал я, гьана чи Айваз муаллимди лезгийриз гьина аватӀани дуьньяда и кьиляй-кьиляй жегьил шаирар, зарияр кӀватӀна, гьабурун хъсан шиирар гьана чи кӀелзавай инсанриз чир жедайвал, чаз жегьиларни, чаз лезги чӀал кӀула кьуна ялзавай жегьилар исятдани авай чир жедайвал, гьабур вири санал кӀватӀзава. Гьа кӀватӀалдал Айваз муаллим акуна заз. Амма сегьнедиз экъечӀна гьич тахьайтӀа са 15-20 минутда рахана, заз валлагь са 20-30 минутда гьар пакамахъ гьадахъ яб акализ гзаф рикӀ шад жеда. На лугьуда, има са билбил нуькӀ атана, макьамар, манияр яна-яна экуьн кьиляй хъфетиз. Чан сагърай ви, чи лезги стхаяр, гьи рекьяй хьайитӀани, гьабур шаирар, гьабур манидарар гьина аватӀани, чан сагъ хьуй куь. Чан сагърай, Мурад. Ашукь, са ван акъатрай чуьнгуьрдай, гъиле гьатай макьам я. ГатайтӀани руьгь аямди дингинал, Ватан кӀани чилин вижез атана. Са вад йикъан мугьман жедач дуьньяда, зун чӀаварин рекьин вижез атана. Вун кьил течир махарикай гатӀана, руьгьди ризкьи заз ракъинай жагъана. Уьмуьрдин вар хъуьрез-хъуьрез катана, хайибурун рикӀин вижез атана. Эйваз я зун, вахт тагана къаларив, къачиз тадач кьатӀунрикай тӀаларив, рикӀинвиляй авахьзавай чӀаларив, куь гьар садан, куь гьар садан кӀвалин вижез атана, кӀвалин вижез атана. Куь Аллагь куьмек хьурай, куь кӀвал къени хьуй. Мурад, ви рикӀ сагърай, чан. Сагърай, сагърай, чан Эйваз муаллим. РикӀивайни куьне чи рикӀин деринра гьатай, рикӀиз таъсирдай эсерар тамамарна, къе кӀватӀ хьанвай юлдашри квез лагьанвай гурлу гафаризни куьн лайихлу я. Заз чи межлис давам хьун фикирда кьуна, нубатдин манидайрикай сад яз мугьман яз атанвай чи халкьдин рикӀ алай манидайрикай сад, вичин гуьзел, кьетӀенвиледи тафаватлу тир сесини неинки са Москвада, неинки са Кьасумхуьрел, гьакӀни чаз Бакура, вири уьлквейрай ван къвезвай Руслан Пирвердиеваз теклиф ийиз кӀанзава. Руслан стха, буюр, алат хуьй вун. Сагърай, Владик. Мурад, за ваз къенин мярекат мубаракзава. 10 йис са пара чӀехи яш туштӀани, вуна пара чӀехи кӀвалахар авунва. Аллагь Таалади вирида чи жегьилриз вид хьтин рикӀ гурай, жуван халкь кӀандай, жуван жуванбур кӀандай. Чухсагъул къенин теклиф авурдай зазни мярекатдиз. Заз са Мегьамед Гьуьсейнован «Хайи чил» мани лугьуз кӀанзава, Мансур Куьревидиз кхьенвай. Чидач, гьикӀ акъатнатӀа сад лагьай сефер къенин. Я вижу каждый раз во сне родные горы, путь домой, орлов, парящих в вышине, лезгинских гор, храня покой. Я слышу твой призывный глас, я по тебе, мой край, грущу. стать камнем, как наступит час. Я на земле родной хочу. Зун къурбатда аватӀани, зи рикӀ ава Лезгистанда. Секин жедач зун санани, рикӀиз хайи ватан кӀанда. Пак Шалбуздагъ, Каспияран, Самур, Шагьдагъ, сувар яран. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Гьар ахвариз фейи чӀавуз заз аквазва дагълар рекьер. Хкаж хьана вили цавуз, лув гузавай гужлу лекьер. Пак Шалбуздагъ, Каспияран, Самур, Шагьдагъ, сувар яран. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Вахъ хайи чил зун я цӀигел, къвезва заз ви эвердин ван. Заз кӀан я хьун лезги чилел, вахт атайла закай са къван. Пак Шалбуздагъ, Каспияран, Самур, Шагьдагъ, сувар яран. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Пак Шалбуздагъ, Каспияран, Самур, Шагьдагъ, сувар яран. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Квехъ цӀигел яз йисар физва. Чухсагъул. Заз чна зи концертдиз гьазурнавай са мани авайди Жамиля Заловадихъ галаз. Заз гьа дуэт къенин мярекатда, ТВ Эксклюзивдин 10 йис хьайи мярекатда сифте гьа лугьуз кӀанзава. Жамиля Заловадиз за сегьнедиз эвериз кӀанзава. Чухсагъул. Вун гьана иниз атайди. Къенин мярекатда дуэтда гьалатда чавай дуьз къведач. Пара кьван хуш я, гьелбетда хьи, Руслан стхадихъ галаз дуэт кӀелин заз. Буюр, сад лагьай сефер чуьне яб гурвал я. Сагъул. Вун чиликай хкатнавай булах хьиз тек авахьзава, ялгъузвилиз шумудайла зи ятарик акахьзава. Чилин дерин къатарай къвез, жув-жуваз тир газва вун. Ви булахда яд атайла, кьур акъатна кьуразва зун. Чилин дерин къатарай къвез, жув-жуваз тир газва вун. Ви булахда яд атайла, кьур акъатна кьуразва зун. Чилин кӀаник сад-садалай аруш хьанва чи дувулар, икьван ери муьгьуьббатди кутунва чахъ луварар. Ви уьмуьрдиз вазни течиз, секин-секин атанва зун. Зи кьисметдини къалурна, ви жагъирда тунва зун. Ви уьмуьрдиз вазни течиз, секин-секин атанва зун. Зи кьисметдини къалурна, ви жагъирда тунва зун. Зи уьмуьрдиз акваз-такваз, секин-секин атанва вун. Ви кьисметдини къалурна, зи жагъирда тунва вун. Зи уьмуьрдиз акваз-такваз, секин-секин атанва вун. Зи кьисметдини къалурна, зи жагъирда тунва вун. Сагърай, гьуьрметлу манидарар. Заз лугьуз кӀанзава хьи, къенин чи межлис, къенин чи Эксклюзив каналдин 10 йисан юбилей талукь яз, къе гуьзел залдиз гзаф халкьдин патай чӀехи гьуьрмет къазанмишнавай, халкьдин арада гзаф селли тир инсанар, багъри миллетдин векилар мугьман хьанвайди я, и кӀвалахдал чна чӀехи къимет эцигзавайди я. Заз лугьуз кӀанзава хьи, гьа ихьтин селли мугьманрикай сад язва чна гзаф гьуьрмет ийизвай, халкьдин арада чӀехи гьуьрмет къазанмишнавай, акьалтӀай къени инсанрикай сад ва вичин зегьмет себеб яз, вичин алакьунар себеб яз, вичин бажарагъ себеб яз гзаф манидайриз сегьне акур ва гзаф манидарри чпин уьмуьрда гьа касди чӀехи зегьмет чӀугунвайди, чӀехи роль къугъвазвай, къугъунин кардани хъсан келимаяр къейдзавай инсанрикай, шаир, композитор, чи халкьдин рикӀ алай инсанрикай сад язва, гьелбетда, чи Маина Саидовна. Аллагьди квез сагъвал гурай, куьн атунал чна чӀехи къимет эцигзавайди, куьн инжикли тавун чна кутугнавач, гьикӀ лагьайтӀа чун квез мукьва жеда, Маина Саидовна. ГьакӀ хьайила чаз гзаф сейли я куьне лугьузвай гафар, куьн рикӀивайни гьа Эксклюзив каналдал рикӀ алай, Эксклюзив каналдиз килигзавай инсанрикай сад язва. ГьакӀ хьайила заз чизва квезни куь рикӀени хъсан келимаяр къе лугьудайди авайди. ГьакӀ хьайила гаф куьди. Чухсагъул заз гаф гуна. Дугъриданни, Мурад Ямудинович лап бажарагълу хъсан тешкилатчи. 10 йисан къене ада инсанрин гуьгьуьлар шадарна. Ада инсанрин гьиссер михьи авуна адан передачайри, адан манийри, макьамри, вири ада тухузвай кӀвалах и четин девирда лап важиблу кӀвалах я. Чухсагъул вичиз, вичиз Аллагьди руьгьдин къуватар гурай, сагъвал гурай, хизанда бахтар хьуй, сагъ-саламат хьуй, рикӀе авай мурадар вири кьилиз акъатдайбур хьуй, я Аллагь. Чухсагъул вичиз. Мани галачиз, макьам галачиз инсанриз руьгьдин ем виридалай герек къвезвайди я, ризкьи хьиз. Гьадан тафаватлувал, гьада лап еке зегьмет чӀугвазвайди я, гьадан хияларни лап екебур я, адаз худсовет тешкилиз кӀанзавайди я, телевидениеда акатай гьибани хьайитӀани, ада кьабулни ийизвай туш. Адаз совет тешкилиз кӀанзавайди я культурадин, вичин телестудияда. Ахпа хъсан архив авайди я Мурад Ямудиновичаз, квез гьеле вири чизвач, 70 лагьай йисара хъсан манидаррин, абур манияр, макьамар, къавалчийрин макьамар, гьадаз лап хъсан еке архивни авайди я хъсан, ну гьада нетижаяр чаз аквада къедалай кьулухъ. Вичиз, я Аллагь, мягькем сагъвал гурай, вичин мурадар вири кьилиз акъатрай. Сагъвал гуй ваз. Аллагьди квез сагъвал гурай, Маина Саидовна, квехъ куь кӀвалахда мадни чӀехи агалкьунар хьурай. Куь къелемдикай, куь хиялрикай чна цӀийи-цӀийи макьамар гуьзлемишзава. Заз лугьуз кӀанзава хьи, квез виридаз малум кӀвалах я, гьуьрметлу юлдашар. Хъсан пешекаррин вилик мани тамамарун, шиир кӀелун, им гзаф регьят кӀвалахрикай сад туш, гьахьтин мумкинвал, гьахьтин алакьунарикай сад яз заз нубатдин гаф еке икрамдалди майдандал ихтияр тваз кӀанзава чаз Бакудай мугьман хьанвай чи багъри миллетдин арада чӀехи машгьурвал къазанмишнавай ва вичихъ гележегдани чӀехи машгьурвал авай, вичихъ чӀехи хъсан экуь гележег авай манидаррикай сад тир Эльвина Гейдаровади ихтияр тваз кӀанзава. Буюр, гьуьрметлу тир вах. Квез гьа хийирар, чан жуванбур. Эксклюзив ТВ-дин 10 йис за тебрикзава, мубарак хьурай. Идалай кьулухъни за чӀехи агалкьунар тӀалабзава. ЧӀехи уьмуьрар хьурай телеканалдиз. Гадмирна, жуваз икьван гьадмирна, кӀанда лугьуз дадмир вуна. чкиз гадмир на, жуваз кьан гьадмир на, кӀанда лугьуз дадмир вуна. Амачтӏа са гаф жагъурдай, гьикӏ акьван зун ви гъавурда, и дуьньяда вуч авуртӏа, на рикӏелай алудда зун. Амачтӏа са гаф жагъурдай, гьикӏ акьван зун ви гъавурда, и дуьньяда вуч авуртӏа, на рикӏелай алудда зун. Гьазур гурай ийиз къастар, чи арада чӏугвадач аспар, элкъведавал гьа ви дустар, эхир гъиле яхъуда вун. Гьазур гурай ийиз къастар, чи арада чӏугвадач аспар, элкъведавал гьа ви дустар, эхир гъиле яхъуда вун. Зун чкиз гадмир на, жуваз кьан гьадмир на, кӀанда лугьуз дадмир вуна. Зун чкиз гадмир на, жуваз кьан гьадмир на, кӀанда лугьуз дадмир вуна. Зун чкиз гадмир на, жуваз кьан гьадмир на, кӀанда лугьуз дадмир вуна. Зун чкиз гадмир на, жуваз кьан гьадмир на, кӀанда лугьуз дадмир вуна. Зун чкиз гадмир на, жуваз кьан гьадмир на, кӀанда лугьуз дадмир вуна. Зун чкиз гадмир на, жуваз кьан гьадмир на, кӀанда лугьуз дадмир вуна. Сагърай, сагърай куьн, гьуьрметлу Эльвина вах. Заз лугьуз кӀанзава хьи, къе квез виридаз агъадихъ къейд авунай, телевиденидихъ гьихьтин чӀехи къуват авайди ятӀа, телевидениди вири инсаният, махлукьат, халкьдин уьмуьрда жезвай жуьреба-жуьре вакъиайрикай хабардарзавайди я. ГьакӀ хьайила гьа ихьтин кӀвалахдин кьиле хьун, и каналдиз регьбервал гун им регьят кӀвалахрикай сад туширди чна садан рикӀелай ракъурна кӀандач. Ва къе чна 10 йисан юбилей къейдзава, вини дережада аваз, каинатдин кьуд пипӀе, манидарар, каналдал рикӀ алай, халкьдин арада чӀехи гьуьрмет къазанмишнавай селли инсанар вири кӀватӀ хьана. 10 йисан къене ма агъадихъ Мурад стхади куь фикирдизни гъанай жуьреба-жуьре дегишвилер хьайиди. Эгер Мурад вич гьам руьгьдал зайиф инсан тиртӀа, вич хъсан тешкилатчи туширтӀа, адалай 10 йисан къене а каналдиз регьбервал гуз жедачир, а каналдивай 10 йисан къене нефес чӀугваз жедачир. Чна чӀехи умудар кутазва гележегдани каналдихъ неинки са 10 йисар чна вири кӀватӀна, 100 йисар, 110 йисар сад тир Аллагьди чна вири кӀватӀ хьана, и тегьерда аваз тешкилдай ва иштиракдай йикъар хьурай, я Аллагь. Заз лугьуз кӀанзава хьи, Мурад стхадихъ халкьдин арадайни чӀехи гьуьрмет къазанмишнавайди куь паталдини сирлу кӀвалах туш. Гьа ихьтин инсанрикай, гьадаз датӀана гьуьрмет ийизвай, гьадаз жуьреба-жуьре краралди, кӀвалахралди, адан гьар са кӀвалахдин къуьн кутазвай инсанар гьар са хуьре, гьар са шегьерда, гьар са уьлкведа авайди я. Кьилди къачуртӀа, къенин юкъуз чи межлисдиз мугьман хьанвай инсанрикай сад ва вичи Дербентдин администрацияда кӀвалахзавай чи Исмаил Къурбанов стха, Исмаил стха, Аллагьди квез сагъвал гурай, куьн хтунал, куьне иштиракунал чна шадвалзавайди я, чна чӀехи къимет эцигзавайди я. Чаз малум я, къенин межлис, къенин мярекат себеб яз куь рикӀени Мурад стхадиз лугьудай хъсан келимаяр авайди, гьикьван вуч лагьайтӀани куьнени саки са кьадар вахтунда санал кӀвалахнавайди я. Хъсан жедай куь уьмуьрдай са бязи уламар, са бязи декьикьаяр хканайтӀа чи фикирдиз. Сагърай, чухсагъул, Владик стха. Сагърай гаф гуна. Мурад, заз вун инал атана кӀанзава, действительно, вун зи патав атана кӀанзава. Ожидатьначир за гаф гуналди. Мурадахъ галаз за хейлин кӀвалах авунвайди я. Во-первых, за телевидениеда кӀвалахдайла Мурадни уже только тоже Белиджи посёлокда телевидениеда кӀвалахзавай тир. Но абур фад алатнавай вахтар я. КӀане са пуд-кьуд йис, мумкин, са вад йис кьван жеда чна къуьн-къуьне туна санал кӀвалахна Мурадахъ галаз. Эксклюзив телевидение ава вичин дережадай са мел кьван виниз хкажна, Мурада вичин рикӀе авай мурадар хейлинбур кьилиз акъатна. Мурад Дагъустанда коммерческий телевидениейрин арада сифте яз, амма кабельное телевидениеда ава, Дагъустан Республикада вирина, гьар са районда кабельное телевидениеда ам къалурзава, за умуд яз адалай виниз дережадизни ада вичин телевидение хкаж жедайдак, за хейлин передачаяр тухвана ана, за умуд яз гележегда мадни тухудайдак. ГьакӀ хьайила вучда, чна санал къуьн-къуьне туна 10 йис ва инал чна лагьайди хьиз нубатда са шумуд юбилеяр, телевидениедин чна хкажда юбилеяр кьиле тухуда, мад сеферда мубарак хьуй, къуй вахъ, ви хизанда, ви дидедихъ гьамишанда переживатьзава санал, къуьн кутуна, гъил кутуна хкаж жезва. Чна умуд ийизва мад сеферда еке передачаяр ийидайдак, юбилеяр, концертар, мад сеферда мубарак хьуй. Сагърай, Владик стха. Сагърай, саламат хьурай, куь гафариз чна къуват гузва. Заз лугьуз кӀанзава хьи, рикӀивайни халкьдин арада неинки са халкьдин медениятдин атлу авунин карда чӀехи зегьмет чӀугвазвай инсанрал рикӀ алайди я. Гьадалайни къецелай завай лугьуз жеда хьи, халкьдин арада, халкьдин патай чӀехи гьуьрмет къазанмишнавай инсанрикай садбур язва ашукьар. Гьакъикъатдани ашукьри халкьдин тӀал-квал алай месэлаяр къарагъариз, гьабуру гуьгьуьл хурам ийизвай инсанрикай язва ашукьар. И кӀвалах фикирда кьуна заз еке икрамдалди и майдандал теклиф ийиз кӀанзава вичихъ чӀехи агалкьунар хьанвай ва гележегдани жедайдахъ, вич и гуьзел сесини чуьнгуьр са деф лугьуз, са сунин ван тахьай са кӀвал авачирди, са межлис тахьанвай ва вичи чи халкьдин арада жезвай жуьреба-жуьре мехъерал, межлисрал, мярекатрал хъсандаказ саивиледи, энгелвиливай къерех хьана иштиракзавай халкьдин ашукь лагьанвай зурба тӀварцӀиз лайихлу хьанвай ва вич Дагъустан Республикадин лайихлу работник, кӀвалахдар тир, Лезги сес фестивальдин гъалибчийрикай сад тир ашукь Шемшир хьанва. Ашукь Шемшир, заз и майдандал, и гуьзел залда кӀватӀ хьанвай юлдашрилай гурлу капарин вацел теклиф ийиз кӀанзава. Буюр, гьуьрметлу ашукь, майдан куьди. Вун сагърай, Владик стха. Ихьтин мумкинвал гана къе чаз и чи рикӀ алай стха, Мурад стхадихъ галаз. Мурад стха, са кӀус инихъ агата вун. Пара кьадар чухсагъул лугьузва ваз и каналдай, и къенин тешкил авур межлисдай. Пара хъсан тешкилна на, хъсан мугьманар къе атанва и межлисдал. Виридаз чухсагъул лугьуда, сад лагьайди, чи и гъвечӀи Владик стхани къе межлисдин кьиле акун, пара шад я чун а кӀвалахдални. Къе иштирак авур ксарикай и чи вахари, стхайри гьикьван хъсан манияр, чпин рикӀин сирер, ихтилатар авуна. Чаз Азербайжандай, Лезгистандай, Лезгистандиз атанвай Айваз стхадиз лап чӀехи чухсагъул лугьуда чна. И чи эксклюзив канал неинки са Касумкентда, Каспи гьуьлерилай, Шагьдагъларилай вири халкьариз аквазва. Гьар са касдин, гьар са хизандин кӀвале телевизордай вири килигзава. Заз чиз, вуна и межлис къалурур чӀавуз килигдай кьван чи лезги халкьдин гьар кӀвале шадвал хьурай. Сагъламвал чна тӀалабда чи халкьдиз. ГьакӀ хьайи вахтунда са эксклюзив канал ва чи Юждагда са шумуд лезги каналар ава. Вири каналрин тешкилатчийриз вун кьиле аваз чухсагъул лугьуда чна. Махачкъаладани чи са гьикьван лезги каналар ава. Гьабурузни чна чухсагъул лугьуда. ГьакӀ хьайи вахтунда, Мурад стха, са пишкеш тавуна жедач ваз и къенин кӀвалахдай, эксклюзивдиз са мубарак талгьана шиирдалди дуьз къведач. Са 10 йисан бегьер галай, са шумуд хуьр, шегьер галай, лезги чӀалан тегьер галай, эксклюзив мубаракрай. Хъсан хабар пая элдиз, муштулухар атуй сел хьиз, элкъвезавай чи гевгьердиз, эксклюзив мубаракрай. Ашукь Шемшир къе мугьмандиз, атанва зун ви каналдиз. Лайих авай хуш хабариз, эксклюзив мубаракрай, Мурад стха, ваз и къенин югъ, и шад межлис мубаракрай. Сагърай, стха, и чар тебрикдин ваз хьурай. Владик стха, сагърай, и микрофонни ваз хьурай. Сагърай, гьуьрметлу ашукь, къуй садрани Аллагьди чи уьмуьрда даим куь седефлу сазунин ван аваз фирай, я Аллагь. Заз къейдиз кӀанзава хьи, гьамиша мел-мехъер хьиз зи рикӀел са хъсан са эсер хкведайди я. Мукьвал-мукьвал ихьтин шаиррикай гаф кватайла, шаиррин уьмуьрар рикӀел хтайла, Алирза Саидовахъ са хъсан эсер авайди я. Азиз дагълар, вучиз даим киснава? Гзаф крар акурвиляй я жеди, белки куьне зи сирерни гьиснава, белки абур зав хьиз квевни гваз жеди. Яргъарай къвез султанрини халифри, князрини шагьари квез къван гана, муьтӀуьгъ тежез тураризни илифриз, куь метӀерал Шарвилири чан гана. Хуьн паталди гьа сурарин секинвал киснавани кьилер цава акӀурна? Шекер туш куьн, бес вучиз куь ширинвал булахар жез физва дере ацӀурна? Азиз Самур, югъди-йифди эвериз нихъ къекъвезва дагъларани дерейра, къекъвезвани Кьуьчхуьрвидин вилерихъ, гъалиб хьайи ханар лугьур девейрал, я тахьайтӀа кузвани лагь етимдиз, милиз хъверна хъфей рушан дердини, къекъвезвани марифатди гьаким тир Сулеймана лугьур тавур бендинихъ. РикӀивайни гьа ихьтин жавагьирар яратмишнавай шаиррин рехъ, баркаллу тир рехъ, алай аямда кьегьаллудаказ, намуслудаказ давамарзавай шаирар, къадим тарих авай, виш йисаралай артух яз тарих авай лезги халкьдихъ гзаф авайдини куь паталди сирлу кӀвалах туш. ГьакӀ хьайила заз и майдандал мад сеферда теклиф хъийиз кӀанзава чи халкьдин рикӀ алай, чаз гзаф сейли тир, вич рикӀивайни шииррин булах тир шаир Эйвазаз. Ада квез мад сеферда са хъсан са кьве шиир кӀелда вичин яратмишунрай. Буюр, гьуьрметлу шаир. Мурад, и 10 яшдикай 100 яш хьурай. Цу либас алукьнавай тебиатди бухахдал, шаирди рикӀ хиялдавай са дереда булахдал. И булахдин верцӀи-ванци пара яман кьуна зун, хайи чилин иервили пагь атӀана туна зун. Агъуз хьана, са хур хъвана, темен гана чешмедиз. Инал булах акуна заз, михьивилин чешне хьиз. Ашукь хьана чӀехи шагьдин чалма алай кьилел зун, ашукь хьана чпир хуьрел, зи кьеб хьайи чилел зун. КӀан хьана заз фирай уьмуьр, и булах хьиз, гуьзгуь хьиз, кӀанзава заз уьмуьр гьализ, хайи чилел лезги хьиз, хайи чилел лезги хьиз. Чан сагърай, багърибур. Ажуз я зун шиир кхьиз чӀалакай, чӀехи шагьдин кукӀуш рехи кьвалакай, бейхабардиз тад хкатди къвалакай, лугьуди ваз, мекъвел кьван я лезги чӀал, низ герек я, рекьел кьван я лезги чӀал. ЧӀуру чӀижер такурай заз ватанда, гьалал шиир тӀушан хьанва и танда. Дидедин чӀал гьар инсандиз пир хьурай, зун алемдиз лезги чӀалал чир хьурай, дидед чӀалал чир хьурай. Жи чӀал сагърай, багърибур, цуь рикӀер сагърай. Валлагь, и Владик акурла заз акӀ жеда зунни жегьил хъхьанвай хьиз. Жегьилвал, Владик, аярвал я. РикӀе кӀанивал, мугьуббат. И патахъни фида, и патахъни фида. Са руш авай чпир хуьре, са руш авай чпир хуьре, тӀанутӀдиз ухшар мугьуббатдин вяде хьанвай 15 тир яшар. Атанавай чи мягьледиз къуншидал мугьман, ашукь хьана ян рушал зун амачиз аман. Гьатна рикӀе ашкъиди цӀай, и рикӀ ифенай, Керема цӀай кьуна закай чилерик фенай. Ахъайна за ашкъидин гьелан рушан рикӀиз. КуькӀуьрна цӀай, адан рикӀе гьахьна зун кӀевиз. КӀвенкӀве тӀимил наз гана заз, чӀурна вичин пел, аладарнай рушалай за жуван рикӀин хъел. Ингье гила Ам чи кӀвале чай гъизава заз. Чубурвиляй за вичин наз, чӀугвазва зи наз. Цуь рикӀер сагърай, багърибур, цуь рикӀера кӀанивал хьурай, жи чӀал сагърай. Вазни Аллагь куьмек хьуй, ашукь стха, сагърай чун. Сагърай куьн, сагърай. Эйваз муаллим, эхь, чна чи буржийрикай я, чи ферзерикай я, чаз дидедин пак некӀедихъ галаз атанвай верцӀи лезги чӀалал рахун, лезги чӀал хуьниз, лезги чӀалал рахуниз чаз датӀана вирида эверзавайди шаирри шиирра, ашукьри, манидайри чпин манийра, диде-бубади чпин лайлайра, насигьатра чӀал хуьниз, чӀал кӀан хьуниз тербия гузвайди рахазвайди я. Са эсер авайди я. Чилин юкьвай вацӀ ва якӀан финалди, рикӀин къеняй ивидин дам финалди, халкь кьве патал кьаз жедач, рикӀ кьве патал пад жедач, сазни жедач симина гъам хуьналди. Лезги мектебда Эминан сес авачир, лезги аял дидедин мез авачир, вал чӀуру тегьер я. Чаз машгьур я кьел фу гудай лезгияр. Агъасиев, гьи чӀал ви тур къалхан тир, тухудайла эл Шагьнабатдал, Жалгъандал, лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам, мичек яни, вучиз чна кьирай ам, вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу лезгияр, гьуьрметлу жуванбур, чӀал хуьнал, хуьниз, чӀал кӀан хьуниз чаз неинки са манийри, шиирри лугьузва, гьакӀ диде-бубайрин тербиядани авайди я гьа ихьтин гьиссер, гьа ихьтин мурадар. Заз лугьуз кӀанзава хьи, гьа Алирза Саидова тунвай и веси шиирдал чна датӀана амал авуна кӀанда, датӀана чун чи дидедин некӀедихъ галаз атанвай верцӀи лезги чӀалал рахана кӀанда, чан жуванбур. Заз лагьай гафариз къуват гун паталди исятда майдандал мад сефер теклиф хъийиз кӀанзава чаз Баку шегьердай мугьман хьанвай Жамиля Заловадиз. Жамиля вах, тӀалабда майдандал акъатун, рикӀивайни куьнени датӀана чӀал хуьниз, чӀал кӀан хьанаруниз куь манийра гьамиша эверзавайди я. Буюр, гьуьрметлу тир манидар. ТӀимил тирни авай. Аскерин ухшар авайди, вун цуькведа экъвенвани, я вилерал накъвар алайди, вун чигеда экъвенвани, я цуькверин ухшар авайди, вун цуькведа экъвенвани, я вилерал накъвар алайди, вун чигеда экъвенвани. Вун чи пата илиф таван, ви хъилен яд эрциф таван, вучиз ви ракь къекъифнава, вун цифери чуьхвенвани. Вун чи пата илиф таван, ви хъилен яд эрциф таван, вучиз ви ракь къекъифнава, вун цифери чуьхвенвани. Туькӏуьрмир фикир гуьне, мугин за ви рикӏел къене, кутан тийиз ашкъид бине, кӏанибур тек къекъведани. Туькӏуьрмир фикир гуьне, мугин за ви рикӏел къене, кутан тийиз ашкъид бине, кӏанибур тек къекъведани. Вун чи пата илиф таван, ви хъилен яд эрциф таван, вучиз ви ракь къекъифнава, вун цифери чуьхвенвани. Вун чи пата илиф таван, ви хъилен яд эрциф таван, вучиз ви ракь къекъифнава, вун цифери чуьхвенвани. Вун чи пата илиф таван, ви хъилен яд эрциф таван, вучиз ви ракь къекъифнава, вун цифери чуьхвенвани. Вун чи пата илиф таван, ви хъилен яд эрциф таван, вучиз ви ракь къекъифнава, вун цифери чуьхвенвани. Вун цифери чуьхвенвани. Вун цифери чуьхвенвани. Сара, Сара Жемилевахъ чна, чак чӀехи дамах акатзава куь хьтин манидарар чи халкьдихъ авайдахъ, рикӀивайни куь манийриз яб гудайла, квез килигдайла, чи рикӀини мани лугьузвайди я. Квехъ мадани чӀехи агалкьунар хьурай, куьн и межлисда акунал чна чӀехи дамахзавайди я. Заз къейд ийиз кӀанзава хьи, мадани заз мад сеферда майдандал теклиф хъийиз кӀанзава чи Жемилев вахахъ галаз санал чи мярекатдиз мугьман яз атанвай, за адаз, ма квез виридаз малум я, ам гьихьтин манидар ятӀа, адахъ гьихьтин сес авайди ятӀа, адан вичи чи жуьреба-жуьре мехъерал, межлисрал, мярекатра гьихьтин кьетӀен пай кутазвайтӀа. ГьакӀ хьайила, Эльвина Гейдарова, буюр, гьуьрметлу тир манидар, тӀалабда майдандал акъатун. Илигнава булахри. жегьил аялзава. Ялзава къе чуьллери, чи жегьил аялзава. Абурун хура зал къачуз, гур гьиссери къалзава. Абурун хура зал къачуз, гур гьиссери къалзава. Гьар руш цуьк я яйлахрин, гьар гада са кару я. Муьгьуьббатдин цикай къванвай жегьилар хупӀ хару я. Гьар руш цуьк я яйлахрин, гьар гада са кару я. Муьгьуьббатдин цикай къванвай жегьилар хупӀ хару я. Ялзава къе чуьллери, чи жегьил аялзава. Ялзава къе чуьллери, чи жегьил аялзава. Абурун хура зал къачуз, гур гьиссери къалзава. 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 РикӀи чӀалаз килигнайтӀа, вун кьадай за яр лагьана, вири гафар гьикьдай за ви, зи ашкъидин пар лагьана, вири гафар гьикьдай за ви, зи ашкъидин пар лагьана. РикӀи чӀалаз килигнайтӀа, вири мигер гуьдай хьи за. РикӀи чӀалаз килигнайтӀа, вири мигер гуьдай хьи за. Дидамай къакъудна вун, зи уьмуьрдиз гъидай хьи за. Виридавай къакъудна вун, зи уьмуьрдиз гъидай хьи за. РикӀи чӀалаз, рикӀи чӀалаз, рикӀи чӀалаз килигнайтӀа, рикӀи чӀалаз, рикӀи чӀалаз, рикӀи чӀалаз килигнайтӀа. РикӀи чӀалаз килигнайтӀа, адаз тек вун кӀан жедай хьи, вил таласа, иерда кьунач заз маса, карудиз ухшар я таза. Вучди гайил я цаласа, булахдал тава таласа, иерда кьунач заз маса, карудиз ухшар я таза. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зи рикӀ элкъвенвай зари я, кӀватӀ хьанва мадни къарияр. Лугьуз зун вилик вун гъери я, ийизва ашкъи деринияр. Зи рикӀ элкъвенвай зари я, кӀватӀ хьанва мадни къарияр. Лугьуз зун вилик вун гъери я, ийизва ашкъи деринияр. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Лагь кван, вун гьидан тавар я, вун акур югъ заз сувар я. Чун саликӀрен кьилувар я, сирнавдай ашкъи цавара. Лагь кван, вун гьидан тавар я, вун акур югъ заз сувар я. Чун саликӀрен кьилувар я, сирнавдай ашкъи цавара. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Сагърай, сагърай, Эльвина вах. Квехъ мадни чӀехи агалкьунар хьурай. Заз куь фикирдиз гъиз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, къе инал тамамарнавай чи Жемиле Заловади, чи Эльвина Гейдаровади манийрин ва гьавадин автор Кирам, чи халкьдин рикӀ алай шаир, композитор, драматург, таржумачи ва вичихъ жуьреба-жуьре вири рекьерай тӀибий бажарагъ авай Седекъет Керимова я. Къуй Седекъет Керимовадиз, квезни, гьуьрметлу манидарар, Аллагьди чандиз сагъвал ва куь кӀвалахда мадни чӀехи агалкьунар хьурай. Заз къейдиз кӀанзава хьи, чи межлисдин, чи мярекатдин вахтунин сергьятар хвена, нубатдин гаф мад сеферда ихтиярда кутаз кӀанзава заз чи халкьдин рикӀ алай, чаз гзаф сейли тир, вичи ашукь саниятдин вири кукӀушар, гьуьндуьр муьтӀуьгъариз алакьай ашукьрикай сад тир ашукь Шемшираз. Буюр, гьуьрметлу тир ашукь, и гуьзел седефлу саздин кьетӀенвиле тафаватлу тир ванцелди чна чи межлис акьалтӀарда. Тамамар, гьуьрметлу тир ашукь. Ажеб гуьрчег аквада вун зи вилериз, чан лезги руш. РикӀе вирд хьиз чӀугвада вун, ширин я гьакьван, чан лезги руш. Заз килигиз катранвай вилер, милиз-милиз авурлай хъвер. Хъуьрез рахаз ширин я мез, рикӀиз кӀан я, чан лезги руш. яр акъатиз, лацу хквез, гьар пакамахъ булахдал къвез. Хъуьрез рахаз ширин я мез, рикӀиз кӀан я, чан лезги руш, рикӀиз кӀан я, чан лезги руш. Ажеб гуьрчег аквада вун зи вилериз, чан лезги руш. Ажеб гуьрчег аквада вун зи вилериз, чан лезги руш. РикӀе вирт хьиз чӀугвада вун, ширин я гьа хва лезги руш. РикӀе вирт хьиз чӀугвада вун, ширин я гьа хва лезги руш. РикӀе вирт хьиз чӀугвада вун, ширин я гьа хва лезги руш. РикӀе вирт хьиз чӀугвада вун, ширин я гьа хва лезги руш. Лацкъиникиз катра вилер, милиз-милиз авурла къвер. Эй, лацкъиникиз катра вилер, милиз-милиз авурла къвер, назирикӀел авуна хер, ая зун дарман лезги руш, назирикӀел авуна хер, ая зун дарман лезги руш, назирикӀел авуна хер, ая зун дарман лезги руш, назирикӀел авуна хер, ая зун дарман лезги руш. Яр акъатиз лацу хуьхвез, гьар пакамахъ булахдал къвез. Яр акъатиз лацу хуьхвез, гьар пакамахъ булахдал къвез. Хъуьрез рахаз ширин я мез, рикӀиз кӀан я, чан лезги руш. Хъуьрез рахаз ширин я мез, рикӀиз кӀан я, чан лезги руш. Хъуьрез рахаз ширин я мез, рикӀиз кӀан я, чан лезги руш. Хъуьрез рахаз ширин я мез, рикӀиз кӀан я, чан лезги руш. Лацкъиникиз катра вилер, милиз-милиз авурла къвер. Эй, лацкъиникиз катра вилер, милиз-милиз авурла къвер, назирикӀел авуна хер, ая зун дарман лезги руш, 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 назирикӀел авуна хер, ая зун дарман лезги руш. Сагърай, сагърай, сагърай чи ашукь. Заз къейдиз кӀанзава хьи, гьуьрметлу юлдашар, заз мад сеферда и межлисда, и мярекатда иштиракнавай ашукьриз, манидайриз, шаирриз ва гьакӀни чи халкьдин медениятдал, хару сенятдал рикӀ алай чи миллетдин вири юлдашриз, векилриз пара кьадар сагърай лугьуз кӀанзава. Къуй сад тир Аллагьди и Эксклюзив каналдиз хьанвай 10 йисар хьтинбур датӀана гележегдани гзаф хьурай, я Аллагь, вишелай артух хьурай. Гьикьван вуч лагьайтӀани Эксклюзив канал рикӀивайни чи халкьдин пайдах я, чи халкьдин даях я ва яржарикай сад я. Агалкьунар Эксклюзив каналдиз ва вичиз хьанвай яшар, 10 яшар мубаракрай, я Аллагь. Сагърай куьн, сагърай лезгияр, сагърай чи канал.